karumahtangghâ'ân. Judulla Hududul Alaqah Bainal Khatibain, batas-batas hubungan antarana orèng sè marè patang lamar. Bâdâ orèng lakè' entar ka orèng binè', "Kaulâ mènta'a ana'na sampèyan, lu-ghâllu ghi' istikharah." Èpatabâr ka sè binè', "Oh iyâ, padâ oke, èngghi ètarèma." Maka nèka èkoca' khatib wal makhtubah. Orèng sè marè èlamar. Hokomma è dâlem syariat nèka sorè jelas. Ta' ollè orèng maèn tikung dâ' ka makhtubana orèng. Mon la marè ètarèma, pas èkèco', jhâng ghi' ta' anu, sebelum Janur Kuning bâlengkung, ghi' ta' bâdâ pesta pernikahan. Èkèco' ko' èlamar. Pas sè alamar ngangghuy Pajero, adhu, arèya calon manto sè laèn. Sè adâ'na èpaburung, haram hokomma. Makhtubah. Coma, bânnya' orèng pan la marè lamar, arè la calon tang binè. Entarè, pun-telponan, yang-sayangan, napa bân samacemma. Nga' napa sabhendherra bâtessa? Itu yang jadi pertanyaan. Ana syabun a'malu fis Saudiyah. Kaulâ nèka na'-kana' lakè' ngodâ alako neng Saudi. Wa qama akhli bi khatbi binti ammi. Keluarga kaulâ pas alamarraghi untuk kaulâ ana' binè'eng paman, yakni sapopona èlamar. Wa ana la a'rifu, hakikat abdhina la onèng dâ' ka sè binè' nèka. Padâ ta' onèng. Wa la hiya ta'rifuni. Sè binè' nèka padâ ta' kennal kèya ka kaulâ. Mon foto, iyâ pola padâ èpatao. Fahal yajuzu li an atakallama ma'aha 'ala tilfun? Napa ollè dhân kaulâ pun-telponan? Alaman anna ahlana ya'lamuna annani atakallamu ma'aha linata'arrafa 'ala ba'din. Bân èkaonèngè bi' keluarga-keluarga, kaulâ nèka bhâkal apol-telponna ka'dinto dalam tujuan kaangghuy saling mengenal satu sama lain. Napa jawabna beliau? Ghânèka bânnya' rassana penasaran, apalagi ta' kennal bân laèn samacemma, ta' sabbhâr. Padahal, tor kadhâng sabâgiyân nèka ta' nelpon bân laèn samacemma, sangko' kèng aku ditinggalkan bânnè. Kèng abâ' ka'dinto menjaga kesucian hubungan sè èjellassaghi dalam syariat. Beliau adhâbu, "Idza ubrima aqdun nikah fala mani'a minal mukalamatit tilfuniyah wa ghairiha." Mon akad nikana la marè, iyâ la tadâ' larangan polè nelponna nga' dâ' remma'a bhâi, baik telpon, Skype, napa bân laèn samacemma, bisa akadâ langsung laèn samacemma, la mani' ketika marè èakad. Maka sèttonga bâdâ neng è Saudi, sèttonga bâdâ neng è Suriah nèka la'allahu. Wa amma in lam yakun qad ubrimal aqdu ba'du, mon akad ghi' ta' èlaksana'aghi, ghi' ta' terlaksana akad nikah, fatajuzul mukalamatut tilfuniyah wa ghairuhu dimna hududil hajah ila ta'aruf. Ollè pun-telponan otabâ ngangghuy media sè laèn kalabân cateddhân neng è bâtes kèng terro taowa. Dimna hududi al-hajah ila ta'aruf. Ghân sabhutowan, sabhutowan kaangghuy patang kennal. Patang, yakni kalau kita menikah, kita akan bangun keluarga biduk kecil kita ini mengarah ke mana. Bâ'ân senneng ana', terro èpatahfidhâ apa èpaalèma. Ompamana ana' ko' bân kakè lagghi' jiyâ la mondhughâ, èsabâ'â dâmma. Ya, otabâ, ya, seputar kekeluargaan. Al-hajah. Malè, Ta' dibangun dari depan ketika orèng nèka. Ala an yakunal haditsu mundabitan bi quyudil adab. Wajib hukumnya pembicaraan itu harus mempunyai kaid-kaid tata krama Islamiyah. Bânnè sayang, bânnè, nèka bânnè bâktona sa'-mesra'an nèka, pon. Engko' ya' tèdungnga kecup manisnya. Bânnè, ala quyudil adab. Yakni saling menghormati. Bâkto ka'dinto saling menghormati. Apalagi pas lebih parah dari ka'dinto. Oke. Nèka bânnè hududit ta'aruf nyamana. Jadi, saya kira ka'dinto juga jelas bahwasanya as-sanah nèka kan akad. Hakikat la bâdâ remma bhâi mon akad nèka. La, judul sè nomor 2. Pertanyaan nomor 2 dari Ahkamul Usrah. Laisa li qiraatil Fatihah ayyu atharin syar'i. Pembacaan Fatihah bersama tidak mempunyai pengaruh secara hukum syara. Bingung, tapi lihat, napa maksudnya nèka? Ana fatatun ta'arraftu ala rajulin ya'ishu fi Amrika wa huwa mutazawwijun. Saya perempuan kenal dengan seorang laki-laki, dia hidup di Amerika, dia sudah punya istri. Wa yuridu an yutalliqa zaujatahu. Saya tahu bahwa dia laki-laki nèka akarep anellaka binèna. Wa kullu ahlihi ya'rifuna bidzalik. Semua keluargana nèka onèng, sè lakè' nèka atellakana bân binèna sè awwal. Wa waqa'tu fi gharamih, dan kaulâ pas jatuh cinta dâ' ka rèng lakè' nèka. Ba'da dzalika taraja'a au tabata'a fi zawaj. Pan la marè nellak, rèng lakè' ka'dinto ta' dhuli terro abinèya. Anapa? Li'annahu yakhafu idza 'arafat zaujatuhu bidzalika an yakhsira kulla syai'. Kobâtèr mon pas langsung abinè, pas èkèdhing bi' binè sè partama, sèngko' kèng kolan bâdâ nèka pas adellak. Sèngko' kèng bâdâ masalah nèka, bâdâ sè perempuan baru, kemudian terro atellak. Tako' sèngko'. Sè kemudian binè sè adâ'ân dhâddhi pegghel, pan pegghel, adâ' sè èbâghiyâ mungkin asuhan ana' ta' kèra èbâghi, nèka ta' èbâghi. Dhâddhi nèka tabata'a au ta'akhkhara taraja'a fi zawaj. Tako', oke. Hal astati'u an aqra'a ma'ahul Fatihata wa uzawwijuhu nafsi biduni syuhudin? Nèka berarti corang padâ bâdâ neng Amerika. Napa ollè kaulâ maca Fatihah? Ha? Hal aqra'u ma'ahul Fatihah? Napa ollè kaulâ bân orèng lakè' nèka maca Fatihah? Pas kaulâ makabin abâ' dân kaulâ dâ' ka orèng lakè' ghellâ' tanpa bâdâ saksè. Tanpa bâdâ saksè. Subhanallah, dân kaulâ ketika maos ka'dinto pertama heran. Bâdâ orèng andi' keyakinan maca Fatihah seakan-akan ma' sah dhâddhi nikah. Maka beliau memberikan judul, "Laisa li qiraatil Fatihati ayyu atharin syar'iyyin." Tidak ada pengaruh secara syara. Yang jadi pelajaran pertama, bagaimana cara orang awam berpikir. Ketika ka'dinto biyasa èkalako, sakonèka sè dhâddhi sè kodhu èkalako. Pan marè akad nikah, langsung Al-Fatihah, Al-Fatihah, a'udzubillahi minasy-, oh, berarti Fatihah, roh. Hebat. Subhanallah. Jadi juga jadi pelajaran dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, jangan-jangan orèng-orèng sè bâdâ pong-kampong nèka, sè èkoca' amolod nèka, pas mon ta' amolod nèka, kaulâ pernah ngèdhing dhibi'. Apa mon ca'na kaulâ ra, wala tandhâ amolod nèka ra, la kafiran bân Cèna kassa. Subhanallah. Kafiran bân Cèna. Ah, padâ Islam nèka adâ' sakalè, apa ya, hukum. Dhâddhi cara berpikir orèng awam ka'dinto, parkara sè èkatèla' bân arè, mon ta' èkalako, ya la wis. Ada sesuatu hal yang saya kira bâdâ sè lebbi penting nèka èkaloppaè toro' kadhâng. Dan kaulâ biyasa kadhâng dâlem bab tahlilan. Tahlilan nèka bagus. Tahlilan, bânnè tahlilna. Tahlilna la iskala fi, la ghubara fi dzalik. Masalah matadâ' pèssè. Oh, syukur andi' otang sekian cè' bânnya'. Jangan-jangan kan mereka berpikirnya nèka tadâ' masalah. Padahal cangten ghulâ. Pèssè nèka mon karena teger andi' otang sakamè' juta gara-gara tahlilan. Walai semacam, padahal abâ' ta' andi' pèssè polè. Sampè' andi' otang, sampè' ajhuwâl tana, bân lain semacam. Nèka sèttong parkara masalah besar sebetulnya. Nèka mempunyai kaitan kalabân keberlangsungan, mon duka ana' bân lain semacam. Keberlangsungan kalabân kewajiban-kewajiban sè laèn sè èbhuto'aghi dâ' ka pèssè. Orèng Madhurâ ta' kèra ta' ngakan. Orèng Madhurâ nèka, subhanallah, ta' kèra ta' ngakan. Ruwet sakonè' la mangkat ka Kalpinang. Ruwet sakonè' la mangkat entar ka Jhâbâ, entar ka anu, bân lain semacam. Ta' ruwet. Èngghi mon kèng lakar la orèng nèka. Dan kaulâ aslinya kor kèng lakar la orèng ka'dinto tao dâ' ka hokomma bahwa nèka bânnè paksaan, jhâ' sakèng abâ' nèka ta' terro, iyâ la cokop ngala' sakadâr. Ta' masalah, ompama engko' marajâ dhibi', kèng niat asadâka, dâ' anu bân lain semacam. Mungkin terpaksa ta' nemmo paburuwân nèka masalah. Nah, cangten kaulâ masalah. Kata harus berani. Tahlilan la bherri' sarè mè' sèttong bhâi, nèka sudah biasa asli. La molaè, pon la molaè kerres. Bâdâ hokom, termasuk sè dhân kaulâ sè palèng kobâtèr aslina nèka. Tirkah, arta paninggalan mayyit ka'dinto. Nèka kewajiban bâdâ lèma' hal nèka murattabah dâlem mazhab Syafi'i. Sè partama, sakabbhiyânna otang sè ahubungan kalabân ainut tirkah. Yakni orèng ka'dinto lambâ' andi' zakat mal. Ta' makalowar zakat mal, nèka wajib èpakalowar partama sabellum orèng nèka èbhendhem. Palaèn pèssèna kaangghuy zakat mal. Sè nomer dua, biaya tajhiz. Labuna bân lain semacamma, nèka ghâmpang neng è Madhurâ, kong-langkong sudah dipersiapkan, tana nèka la bâdâ biyasana. Nomer tello' nèka otangnga abâ'. Nèka kodhu palaèn. Nomer empa' nèka alaksana'aghi wasiat sè la ta' lebbi dâri partellon. Nomer lèma' ka'dinto warisan. Adâ' dhing tahlilan, dhing tahlilan. Sè dhâddhi masalah mon bâdâ orèng matè nèka andi' na'-kana' kènè'. Andi' na'-kana' kènè'. Nèka lo' bisa sama sakalè artana nèka èghuna'aghi. Pas èghuna'aghi pas tadâ' sakalè. Mon kèng orèng tao hokom, iyâ kan alhamdulillah, èpalaèn. Arè pèssèna ano engko' sè aladhinè satèya dhâddhi laèn semacamma, ompamana kèng aberri' ikhlas. Dhâddhi jelaskan ghâllu hokomma ka rèng-orèng kan. Jangan-jangan kèng ta' tao. Iyâ, mon kèng bâdâ wasiat, engko' mon matè, iyâ, sapè bellè. Pèssèna bânnè karo sapè tok, seumpamana ta' masalah kan wasiat kok la ta' lebbi dâri sapertellon. Seumpamana nèka ta' masalah. Dhâddhi, sè dhâddhi masalah, bâdâ sabâgiyân orèng saya kira kèng ta' tao. Mon kèng la tao, èlanjuttaghi, jârèya la sadâka la bârâmpa bhâi. La bârâmpa bhâi. Otabâ bân laèn samacem. Dhâddhi, kewajibannya bânnè maambu. Majelas hokom-hokomnya. Ada bagian-bagian yang harus diketahui. Ada bagian-bagian. Pon. Jadi, "Hal astati'u an aqra'a ma'ahul Fatihata wa uzawwijuhu nafsi biduni syuhudin?" Fa ollèya dhân kaulâ ka'dinto maca Fatihah bân orèng nèka pas kaulâ ngoca'aghi, "Engko' makabin sèngko' ka bâ'ân, Ka'." Tanpa mabâdâ saksè. Makabin sèngko' dâ' ka bâ'ân. Uzawwiju nafsi, karena rèng binè' nèka, dalam mazhab laèn kan itu kan andi' kemampuan kaangghuy makabin abâ'na dhibi', toman kalabân koyit-koyit sè. Tazwiju nafsihi. Karena ketika muhakkam, muhakkam ka'dinto ngangka' hakim, orèng makabin ka'dinto kan wali. Manabi walina nèka tadâ', maka entar dâ' ka hakim. Hakim ka'dinto manabi Indonesia KUA, Kantor Urusan Agama, orèng ta' andi' eppa', ta' andi' paman, bân samacemma, entar ka KUA. Sè nomer tello' nèka muhakkam, ngangka' hakim. Enten nèka bânnè hakim, ta' andi' jabatan neng KUA, Bânnè walina, nèka muhakkam nyamana. Syarat orèng ngangka' muhakkam tadâ' hakim, mon bâdâ hakim ta' ollè dhâddhi muhakkam. Orèng mangkat entar ka Sorbhâjâ. Ngangka' orèng mellè samayong, ngangka' hakim neng Sorbhâjâ, entar ka hakim. Jhâ' ngangka' muhakkam. Bânnè tadâ' hakim, neng hakim muhakkam. Ngangka' muhakkam. Muhakkam ketika makabina mènta dâ' ka sè lakè', dâ' ka sè binè'. Ca'na sè lakè', "Èngghi kaulâ massra'aghina, kaulâ pakabinaghi bân polana, kaulâ pakabinaghi dâ' ka." Ca'na sè binè', "Èngghi kaulâ pakabinaghi bân orèng lakè' nèka ka sampèyan." Beliau adhâbu, "Qiraatul Fatihah la taj'aluka zaujatan lah." Maca Fatihah ta' menjadikan bâ'na dhâddhi binèna orèng lakè' jârèya, bânnè. Al-hallu huwa an yatimmal aqdu syar'iyyu bainakuma. Solusinya tidak lain, akad secara syara' itu harus terlaksana antarana bâ'na bân orèng lakè' sè marè afirok, sè tako' ètemmo mon abâ'na nèka abinè. Tako' ètemmo bi' bekkas binèna. Akad sè bhângsa syara' nèka biwujudi syahidaini, kodhu bâdâ duwâ' saksè. Saksèyaghi, saksèyaghi. Makè ngoca' ta' saksèyaghi, pan hadir nèka wujudus syahidain. Bâdâ saksèna. Bânnè sampèyan nyaksèyaghi, ghi? Iyâ, pan la bâdâ la, dhiku ta' nyaksèyaghi, kor ta' tèdung. Ghi kèn, Madhurâ kèn neggessaghi. Kèn wujud, hudur, hudurus syahidain. Wa biwujudi man ya'qidu bainakuman nikah. Bân bâdâna orèng sè angakad dâ' ka sampèyan kaduwâ nèka, sè angakad nèka, yakni hakim otabâ muhakkam. Wa la mani'a ba'da hadza an yabqa an-nikahu sirran la ta'lamu bihi al-jihatur rasmiyah wa la ghairuha. Tidak ada alasan mon la essa ka'dinto pernikahanna sampèyan nèka tetep rahasia, adâ' sè taowa, baik ka'dinto secara pemerintahan otabâ orèng laèn. Rahasiakan. Yang penting bâdâ sè ngakad, hakim otabâ muhakkam, sè ngangka' muhakkam ghellâ', mon tadâ' hakim otabâ ta' bisa maso' dâ' ka hakim otabâ hakim ngala' bhâjârân sè lebbi dâri kebiasaan. Sè nomer duwâ', bâdâ duwâ' saksè. Pan la bâdâ cokop syarat ka'dinto, lakukan, iyâ la rahasiakan, ta' osa kabâlâ. Ta' osa kabâlâ, baik al-jihatur rasmiyah, pemerintahan resmi, aw ghairuha, otabâ keluargana, otabâ sè binè' jhâ' la kabâlâ, tek-ngètek. Tsumma al-muhimmu an ta'lami anna qira'atal Fatihah la tuqaddimu wa la tuakhir. Sè palèng penting èkataowè bi' sampèyan, rèng binè', pamaca'an Fatihah nèka ta' ngobâ napa. Ta' makadâ', ta' mabudi, ta' makessa, ta' messa, bân laèn samacemma. Wa la alaqata laha bi tatsbitiz zawaj kama yatawahhamu katsirun minal juhal. Tadâ' hubunganna sama sakalè antara Fatihah bân maessa pernikahan sebagaimana èsala-sangka bi' sabânnya' sakalè orèng-orèng budhu. Ah, bânnya' orèng mempunyai tanggapan kadhi ka'dinto. Al-Fatihah. Karena pon orèng pan maca, pan anu nèka wah maca Fatihah. Sangku Fatihah nèka sè messa. Iyâ la wis kèna' la marè Fatihah. Andâ' nèka mon è Madhurâ. La kakan mayu essa jiyâ. Jhuko' ko' coma jiyâ la marè Fatihah. Padahal, iyâ, essa ta' essana, sampèyan, pan la èangka'aghi nèka ca'na kètab nèka essa. Berarti halal. Pan la èangka'aghi. Parkara ghi' ta' maca Fatihah, ghi' ta' èhosos, ghi' ta' èca'-bâcaè, nèka parkara laèn. Parkara laèn. Ala kulli hal, beliau menjawab dengan kadhi ka'dinto. Wallahu ta'ala a'lam.